sang qui était versé sur la croix. His blood that was shed on the cross. Pour nous purifier. To purify us. Ôter toutes nos iniquités. Not to get all our iniquities. De sorte que tout ce qui va suivre puisse plaire à Dieu. That all those who cry. Que Dieu soit au centre de cette activité. That God should see them. Va maintenant. Now say right now. Tu te rabaisses. And you bring yourself down to Him. Tu dis à Dieu, je ne suis pas digne. You tell Him I'm not worthy. Je ne mérite même pas. I don't even deserve. Mais accorde-moi ta miséricorde. But because of your mercy. Ne me traite pas proportionnellement à mes péchés. Not treat me like a sinner. Sois apaisé, Seigneur. Not no way. Aie pitié de moi. Just have mercy upon me. Il est juste et fidèle. He's just and faithful. Si tu le fais avec un cœur sincère, if you do it with a sincere heart, c'est Dieu là. That God is there. Va te pardonner. He's gonna forgive Ce you. Dieu là va te donner l'accès à sa table. Nous allons nous incliner dans la prière. Parce que Merci.
Ce Dieu-là He's here. vient de nous pardonner. God has forgiven us. Il vient d'effacer nos iniquités. He has erased all our iniquities. Il nous appelle maintenant ses bien-aimés. Now He has called us. Nous pouvons maintenant nous rapprocher de la table céleste. Now for us to go to His holy table. À ce moment, At this moment, nous allons invoquer la plénitude du Saint-Esprit. we're going to call upon the Holy Spirit of God. Nous aimerions être sous la puissance du We Saint-Esprit. have to be filled by the Holy Spirit of God. Que ce Dieu-là visite. That this God should visit. Que ce Dieu-là touche. This God should touch. Que ce Dieu-là puisse transformer notre This God situation. should transform. Que chacun de nous puisse sentir la présence de That each Dieu. and every one of us should feel the presence of God. Tous ceux-là qui étaient dans la détresse, All those who are in distress. que le Saint-Esprit amène That la the joie. Holy Spirit of God bring joy. Que le Saint-Esprit That the Holy puisse Spirit bouleverser les choses. that should turn things around. Voilà pourquoi That's why tu dois être prêt pour la visitation. we have to prepare for the Il y visitation. a un vent qui va souffler ici. There's a wind that's going to blow here. Sois disposé maintenant. Dispose your heart. Sois disposé à accueillir le Saint-Esprit. Dispose your heart to welcome the Holy L'esprit Spirit. de vie, The Spirit of life. l'esprit de joie, The Spirit of happiness. l'esprit de réconfort. The Spirit of reinforcement. Nous allons maintenant implorer le You're Saint-Esprit. going to plead for the Holy Prions Spirit of maintenant. God. Let's pray in the mighty name of Jesus. Oh Jésus, j'ai cet esprit de Dieu. Esprit Maranatha. Esprit de force. Esprit de résurrection. Esprit de vie. Nous t'accueillons au milieu de nous. Merci Jésus. Parce que tu es au milieu de mon peuple pour changer, donner des solutions, pour satisfaire, oh Yahweh, à toutes les demandes de ton peuple. Viens frère Seigneur, viens confondre mon Seigneur. Est-ce que nous pouvons, mon Père éternel, nous embraser la vie, cette sorte. Oh Yahweh, nous sommes disposés.